Уус Алдан улууһа суруйааччыларынан киэҥ туттар. Улуус 25 талааннаах суруйааччыта айан-тутан литератураҕа бэйэтин аатын киллэрэн турар. Быйылгы литература сылыгар анаан манна төрүт тыл түһүлгэтэ диэн суруйар, айар куттаах дьоҥҥо анал көрсүһүү буолла. Улуус дьаһалтата суруйааччылары кытта биир санаанан салайтаран үлэлииргэ сорук ылыннылар. Нарыйа Бочкарева тиэмэни салгыыр. Уус Алдан улууһа сурукка киирбитинэн 101 олоҥхоһут түөлбэлээн олорон ааспыт дириҥ силистэрин салҕаан, Күлүмнүүр Сергей Васильев, Кулантай Баал Хабырыыс, улууска бастакыннан народнай поэт Иван Мигалкин, онтон да атын киэҥник биллибит суруйааччыларынан республикаҕа саха уус-уран литературатын сайдыытыгар биир ураты миэстэни ылар. Биһи улууспут биир ытык сиригэр республикаттан да суруйааччылары түмэн айар куттаах дьоҥҥо кэпсэтэр түгэн биэрэр айылҕаҕыны кытта алтыһыннарар тем бу нэлээн курдук биһи үтүө дойдубутугар кэлэннэр баар бэйэлэригэр эмиэ тугу эрэ саҥаны айыныахтара ылыахтара диэн биһи кинилэргэ маннык түгэн биэрэбит. Улууспут айар куттаахтарын түһүлгэтигэр филологическай наука доктора, профессор Варвара Окорокова уонна филологическай наука кандидата, доцент Матрена Попова Саха сирин суруйааччыларын үлэлэрин ырытан кэпсэтиини дириҥ ис хоһоонноотулар. Уус Алдан улууһа маннык тугу тэрээһини тэрийбит эмиэ туох да сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Ол курдук суруйааччылар ассоциациялара тэриллээтин кытта нөҥүө күнүгэр икки хойуус суруйааччылара манна этэргэ дылы иллээхтик, эйэлээхтик кэлэн бу нэһилиэнньэни кытта көрсүбүппүт биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ наһаа туһалаах. Онуоха бии эдэр суруйааччылар кэлэннэр инникигэ өссө эрэли үөскэттилэр. Бэйэ-бэйэ айымньыларын истиһэн, ырытыһан ырыттахха эрэ аны хаҥа идеялар киирэллэр, үөскүүллэр, онутун бэйэн итэҕэс-быһаҕас да өрүттэргин билэрин биллэн турар олус наадалаах. Инники өттүгэр Чолбон уонна Күрүлгэн сурунаал улуус дьаһалтатын кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ дуогабар түһэристилэр итиэннэ бу көрсүһүү түмүгүнэн литература эрэ сылынан буолбакка, үйэлээхтик үлэлиир туһунан ырытыстылар, ол түмүгэр түөрт пууннаах резолюция ылылынна. Түмүгэр биир дойдулаахтарбыт ырыа буолан көтүппүт хоһооннорунан кэнсиэр буолла. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.